Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometer 10 Langsomepi LP School along Anti Corruption Youth Power of Assam pen mei ingni pon ahut akimi abangphu atum aphan kedeng pon. Jakhong achiklo niphai 30 arni porphai 2 apor malom pen Langsomepi LP School along akimi abangphu atum aphan kedeng pon pado. Labangso amei along bang 30 sose atum aphan deng pon. Labangso amei kechari pon abang Nilip, Duarbagori lapen Socheng Dhenta ahavar Anti Corruption Youth Power of Assam ameiphu Mohendro Kathar pen mei chari ponlo. Bangso aphi kongchunbang Jameson Rongphar aphan kongchunbang arpu pek ponlo. Prince Killing aphan Karbi Anglong District kongchunbang arpu kimi pek pon thulo. Laso amei along kejong pon lake constituency longthom along kachingthur kelongdunde aputhak rongrup atok ano lapen inglong arlok along anta kachingthur asai kele damde lang adim anta kepale lapji aphan kelang kapachingbar pon et nangji puta jong pon thu. PMAY-G ahem ketangte pen chenglok kachingthur ason do-an papleng pon etji aphan labangso amei along jong pon. Laso amei along kachetongdun Karbi Anglong District AJYCP ameiphu Sotro Borua lapen ari sangho atum pen kadokave bang 40 arat atum chetongdun. Dak Nilip arlo, angkang arlo, penang an development kavedet apot ningduk, lasi non election period ta non damtanglo, lasi non ke CEM, EM, MAC, la kadokave ta chesting, lasi nelitum ahin bang chonangdun abang ke, halatum rong abang tangka theklongji, je tovar kave pen chenglok lang, Jal Jeevan Mission pen kipi alang adon tin ta dejipo, alang apai biprong chot, lang kadokave kedeji kadokave dopik lasi ningduk. Lasi nelitum ladak Nilip constituency along Anti Corruption Youth Power Assam along president lo neli, neli Mohendro Kathar lo, neli ahin pen kachiningri abang ke sir CEM Tuliram Ronghang, lapen EM sir, lapen ilitum Sojong Pobitro Rongpi, MAC sir, alangtum kadokave aphan kachiningri ke lahenlo, je rong angbong non penang an ke development kavedet apot labangso kadokave development kepadoji aphan ali huduri lapen hemso ketangte lapen ringver, son dopik lasi lahai kadokave kepatang thu etji aphan si chiningri ponlo. Pen pini ladak nelitum Nilip along secretary, nelitum Anti Corruption secretary, neli along president along ajirapun bang akimi nelitum pini pen chedeng ponlo. Jameson Rongphar alangli ajok. Lasi aphrang kedamtang aningkan angbong abang ke Prince Killing si nangcherapdun, kemai alangli abang ke non district along si pondetlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.